Hello, dam maw? Zomi Christian Theological Seminary panin ah program khat ka nei uh ahi, hun tom thusinna. Hun tom thusinna tawh kisai a theihhuai pawlkhat hih video clip tawh tomno genna hong nei ning in ah, tua lo theih beh na pom leh ZCTS Facebook web page ahi zong, tuate email pan ahi zong, tuate ZCTS sang a kah ngei, sang naupang khat peuh, sia siamahte zong sang naupang khat peuh tungah, tua khit takte ZBCA sungah om minister-te, na pawlpi siate tungah dot theih hi ci maw, tua in ah kipan pah ni leh. In ah hih Zomi Christian Theological Seminary ah Doctor of Ministry, Master of Arts in Ministry and Leadership, Master of Ministry, Bachelor of Arts in Theology ci dan in ah degree program a om mah bangin hun tom thusinna cin certificate program kinei hi ci. Tua koi dan hiam, koi dan in kisin hiam ci genna hong nei ding hi. Ngimna, Zokam Zopau a thei thu umte, Khristian upna thute hun khenin a sin theih nading uh. Zokam Zopau pau thei, a thei ahih nak leh thu um mite in ah a hun khena Zokam tawh Zopau tawh i paute mah bulphuh in, i paute mah zangin ah kamdang leitawi se loin eima pau tawh Khristian upna bulpite sin ding cih ngimna. In tua banga thusinna pana lametna pen bang hiam cih leh Pasian thu thei tel semsem dingin theih behna kimehlap ding. Hih hun tom thusinna pana Pasian thu tel semsemna le theih behna kimehlap ding. Tua banga Pasian thu theih semsemna, tel semsemna a kibehlap khit takteh, a kibehlapna panin ah nuntak khuasakna, nisim nuntakna, nuntak khuasaknate le i sep i bawlna ah Khazih adingin teci hoih, lungdamna thu adingin ah teci hoih suah nading cih tua ngimna hi. In a level 1 certificate in theology, level 1 pen certificate in theology ci-in ah, hih level khat ta, program khat ta pen subject 10 om hi. Subject 10 om in ah, subject 10 a zo peuhpeuh pen level 1 certificate in theology a zo hi pah hi. In subject khat pen nitak li kal li kisinin, tu ciangciang Tuesday nipi zawh ni nih ni maw, nipi zawh, nipi Sunday, nipi ni zawh ni nih ni nitak USA a om kiphut sang ahih mah banga, USA hun Tuesday ni tate, sang ompi na phual pen USA pen hun mun li banga kikhen in ah, hih sang om na phual pen Central Time kici-in, ahih kei leh Chicago Time kici-in, tua Central Time or Chicago Time zone ah nitak nai 7 sima om in ah, subject khat pen nitak li bek hi maw, nitak khat teh nai 2 bek hi, nai 8 sawt in ah tua sungah i sin ding teng tua subject level 1 ah subject 10. Level 1 ah subject 10 ta, thusin ding thulu 10 ta om. Nipi zawh ni nih ni nitak nai 7 pan nai 9, nai 2 sung bek, kal khat ah khat vei, kal li teh subject khat zo, subject 10 pen kha 10 suak ve. Kha khat teh subject khat zo, kha 10, subject 10, thulu 10, sin ding thulu 10 zawh khit takteh, level 1 zawh khit takteh, level 2 ci-in ah, level 2 pen Licentiate in Theology. Ina Licentiate in Theology, LTH ci-in. Level 1 ah subject 10 na zawh khit nak leh level 2 ah zop toh ding hi ziau maw. Level 2 ah zop toh ding hi ziau. Flexible mahmah hi, thusinna pen kol mahmah. Gentehna bangin ah level 1 ah a kizom a subject khat khit khat a kizom deudeu a, a sin zote hampha, hun zong pia zo hanciam maw, lungdampi hang. A zenzen a kizom a na sin zawh kei leh lunghimawh huai vet lo. Na lem hun hun a lut kik ding hi ziau. Na lem hun hun a lut kik ding hi ziau. Tua mah banga level 2 ah zong subject 10 om, sinsin ding gentehna banga khat, nih, thum, li, nga, Christianity and Giving bang zo ding a hiang. A gukna ding takteh khualzin nading khat nei maw, ahih kei leh thu poimawh khat om maw, ahih kei leh vai khat peuh om in ah sin thei lo. Tua pen kan ding in ah a kik na lap tantan. Personal evangelism ah na lap leh zom kik ding ziau. Na lap lo na sin kik nop leh Biblical Church Ministry in a hun hun a lut ding hi lel. Lem hun hun a lut ding. Lem lo hun a khuan la ding. Lut ding in ah lem hun hun a zom ding. Tua pen kol mahmah maw, kol mahmah. Level 2 ah subject 10 na zawh khit takteh level 3, Diploma in Theology ci-in ah. Level 3 ah hih lai zong subject 10 mah om. Level 2 ah na zawh khit leh level 3 ah zom to ziau ding. Level 3 ah den a gen mah banga, a khatna na lap kei leh zong level 2 na zawh khit nak leh a lina ngana na lap pat leh zong lina ngana lut dingin a subject dangte a hun zuite lut kik ding hi ziau, la kik ding hi ziau. Kol mahmah. Tua pen gen nuam hang ei. Tuate level 4 dong, Graduate in Theology ci-in ah level 4 dong nei hang maw in. Sang naupang tampi tak mah zong level 1 pan level 4 dong ci taktak a sang kah toto. Sang kah toto level 4 na tampi mah om. Tua dan mah hanciam geigai thupi lua maw hih, sang kah pawlpi ah. Hih pen pawl deidan om lo, pawl kideidanna om vet lo. Pawlpi khempeuh ah i kibatna, i upna paipite hi ziau. Pawlpi kingak zia, Tuiphum pawlpi kingak zia, ahih kei leh AG pawlpi kingak zia, kilam zia cihte hi lo zaw in ah, a huampi, i upna bulpi teng, pawlpi tangthu cihte, tuate kisin hi maw. In ah ZCTS pan a kingaihsun khat pen a zenzen a full time a degree program te a zom nuam om leh level 3 ciang a zo sitset te in ah BA Theology program zom thei ding hi maw. BA Theology program zom thei ding. Zopau mah tawh, Zokam mah tawh. Level 4 bang na zawh uh a nong lut uh leh, BA Theology program bang nong lut uh leh credit pawlkhat bang kisim to thei ding maw, credit pawlkhat bang. Hih na sangkahna a nai tampi tak mah zong kila to thei ding hi ci maw. Hong kituatsak ding, mate hong ki bangzah a sangkah bangzah, hih teng pen bel ngaihsutsak thei ding, hih teng pen lak thei ding om hi viaw cih pawlkhat om ding. Tua hi cianga hih i upna thu pen sinhuai lua hi maw. Midangten zong amau i pawlpi le amau i biakna upna pen tel uh, a dong khat peuh om leh gen kik thei uh. Tua ahih manin i Lai Siangtho in zong hih thuzui mite, thu um mite hong hanthawn maw. Leitung a ding khuavak, leitung a ding ci, Khazih a dinga teci, Khazih laimal cih mah. Tuate upna thute hong kidot takteh itna tawh na gen un, teltakin na gen un cin. I gen theih nading hun bita sangkah man kha ngei, phamawh peuhmah kei ei. Hiah hun tom thusinna ah hong pai in, in course khat teh 50 hi maw, dollar 50. Dollar 50 tu ciangciang leitung kiu lia, India pan, Kawlgam pan, Malaysia pan cih bang, leitung kiu li pan hih program pen kilunglut mahmah hi. Ina hoih na sak leh na veng na pam na lawm na gualte zong gen in, hanthawn in, kisik lo ding. Hih sangkah peuhmah kisik ci om lo maw? Nuam a sa vive, kisik om lo ding. Tua banah hih tungtawnah i kibehlap, i kitheihna, thusinna hangah pawlpi sungah zong i kihel dan ding hong nuam. Pawlpi sungah makaih kipiakna, vaipuak panmun kipiakna cih khawng a zong nakpi tak nuamtuam hi mate, Pasian gam zai nading tampi tak nuamtuam, phatuam, kilamdang hi cih gen nuam hangin hong hanciam un. Nakpi tak lungdam ei maw, hih clip nong ngaihsak uh, nakpi tak lungdam ei. Hun tom thusinna sungah kimu ni ei maw? Hong pai vo, hong sin vo, hong kan vo, hong dawp vo. Nakpi tak lungdam ei, Topa thupha.